Jobo ikirano bono gotigana na yo siasa wikase ensemende abali mikuru se county ya Kisii nigo bale kibakwe gokire maigaje county ya Kisii kobe county yemerongebere neyemo asoko bekese yo koigwana no kubwatira na asoko basira abali migotira se kembege Apollo Farmers Group niko chinga kecho muwaziri bobale mi ase county ya Kisii Esmani Onzarigo anyaraka wate abuna abali mimbachiko konyeka buno muri kitomirde mumanyi agotumanya Loko kinya ebirango by'obolemi Gusii anene county ya Kisii nigo omwaziri bw'obolemi Esmani Onzarigo kubwaterana ne kiombe kya Apollo Farmers Group babeka eseyigose MOU iliyogokonya abalemi ba Kisii. Igotore na private company ikorobunga Apollo Agriculture na nibote warehouse igese Kisii urutwarenga na barabo gosaini yendo tokoroka MOU yani ukoigwana na barabo munanga kiga sigo gikokarwa bawo gikokorega siabase county ito ya Kisii gokonya abalimi jama na barabo esesa uriye inengira yemo yo gokonya abalimi baito kyagere kibesa kyabeire butuboke konyora chimbusuru kiri batagite gusimeka na moyo na kiregento elinde basimeke banagwa kana maramara esesa uriye kibesa kyabeire kike kidayigotoka Egangenene y'omuroberi oyo nogo chakorwa ebimeli na mayo gochiase abalemi aseligo lirike ase chintunde. Abago gikokorega si nelinga abalemi babakwirikia ase company yabo garoberi kire bagenda boye bintebi kibeso omulimi akoimokia onye binta koimokia byarenge byesiringi emyeyemo yawakana gisiringi komiritangani omanya ko ebintebi byarenge byesiringi emiyemo oendo osimeka omulimi umawansa wakana kibese chikurwa gosimeka simekire wansa wakana kibese chingora paka kali gesekera ligoika otoko kuri wakana eruni ya gose credit kiriya guna Apollo Agriculture nigo bono abalimi basemiwe wesokia na konyora ebimeli ebyo aseboigo baranyole insurance na maegelio company ya Apollo egokonya abalimi koba ebimelia na koba ebintu tokoroka insurance elinga ase ebintu omulimi abekire mugondo nkonyora bire insurance kaba egasi yekere korwe karaba korwe ebintu ebi yoba kobiro ne package yoba korwe nyabarwe ebi melia bigo jusimekwa bituma kinende ebintu binde byose igo bakobirwa babirwa bwate babasomya abalemi naende bakabe ebintu biria asege tutogoroke insurance in case ebimeli ebi bitabeti omulimi ise konyora asara insurance eri ya mwakana asara eri yako agokikonyora abalemi chine chinga kichingia ase ogokinya obolemi bwaino na commentary gesa ase obonge ginko reporteria egetaseni Kendizi TV eletaliane Mildred Momanyi.